Мелочь ю, да. Ахь яц. И хӀу ю хӀу чохь я? Ахь я. Ахь яц. Удочки хӀума ю. Ю, Ахьмад, собар де цкъа. Поплавок. И боху ас хьуьлехь яц. А, дечка ю-кх просто. ХӀунда хила и дечка? ХӀа, хӀа, ахь яц. Иштта чу еза, Ахьмад, просто чу еза. ХӀунда? Кхин ца веа соьца рыбалке яра. Ахь яц чипчиша. Ахь яц хьалоша удочка. Ахь яц вай удочки тӀе чӀара хӀума ца ташло. Ахь яц ахь и хьан хӀунда йохьуш? ХӀа, хӀа, ахь яц, ахь яц. Хьан алмаз тӀе юха а хӀу чу южар ю. Али, Ахьмад, хьажим дасаца, а? ХӀинца тӀейила сан удочка, ахь яц. ХӀун дехьа шу, ахь яц. ХӀинца тӀехӀоттаяй ас. Ахь яц, хьан удочка тӀехӀоттайо? И хьайна ю. Хьажал вуьшта. Иза Ахьмадо боккхур бу буй, Радмир? Ахь яц. И сайнаг ю. Ахь яц, и дечка хӀунда хьаьрча со? ХӀинца вахсамо.